Bà chủ nghiệp xưa nâng số sợi đo bồn bồn sát thạc tì bàm bồn tương ọc nế vừa một chút nế xa chỉ thấm mấy nơi video xâm lưu chùm lái nâng một chiếc bà vọt vị chế chùm phục tì bí mê riêng tì bốn rồi bố con chiếc bà chế thập tay nay tì mùi bàn chân nâng nông mê riêng tì bốn đi phong đáy rồi bố con chiếc bà chế thập tay lục rù bàn bàn chạy video chiếc bì phát hai nít cư chiếc video nay tì mùi muốn nâng cho đo cả phô bọt bằng hai nước làm xa mê riêng lục rù xong bằng hai nơi vật thông bằng nông này mê riêng chỉ môn sần chắc lục rù miên vật thông bằng nông pi xâm rạp chạy chuôn bọn bọn phong đáy trong vật thông nông tì muối riêng rõ bì ca cho căn làm nát và bọc bộ khmai cỏ hóm bàn trầm trắng tam dạc làm xa mê riêng ai vật thông nông tì pi vì phía pi cô này dô bái nâng cá bánh chai đồng bọn rõ tà bá robot com chia bị chia thập tái bàn trầm trời nâng bàn lúa tam giác lâm xa mê riền trong nước nông cô bầm nong tiếng pi nấy cứ ôn ôn nâng vô đăng can cho ba ông pi ca lang can nằm nái đọt buộc mai cả hóm có đôi chia cô nè vô bái nâng ca bay chạy đầm bòn rót ba ca cục rong đọt buộc mai cả hóm phong đài chúng mấy ai sẽ ra sầm khăn với và tòa pi ôn sắp xa mê riền này chấp ôn ôn nâng vô đăng can để cho ba ông pi cả ta để chia ở tiệp pol nè ca lang can nằm nái cô nè vô bái ca bay chạy đầm bòn rót ba robot com chia bị chia thập tái បានច្បាស់លាស់បងប្អូននឹងមានលទ្ធភាពប្រើប្រាស់ចំណេះដឹងដែលទទួលបានពីការសិក្សាលើកកម្ពស់សកម្មភាពរៀនសូត្រនិងទុកជាបទពិសោធន៍ជៀសវាងការកើតមានវិបត្តិសង្គមក៏ដូចជាមានសង្គ្រាមសាជាថ្មីម្ដងទៀតអញ្ចឹងនេះគឺជាវត្ថុបំណងក៏ដូចជាសារៈសំខាន់នៅក្នុងវីដេអូរបស់យើងផងដែរបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបង្ហាញនៅសំណួរនៃវីដេអូយើងតែម្ដងទៅបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះលោកគ្រូមានសំណួរចំនួន5សម្រាប់ចែកជូនបងប្អូនផងដែរចឹងសំណួរទី1សួរថាហេតុអ្វីបានជាមានការកើតមានរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពីឆ្នាំ1975ដល់ឆ្នាំ1979បាទសំណួរទី2សួរថាតើពាក្យថាអង្គការនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានអត្ថន័យដូចម្ដេចបាទឯសំណួរទី3សួរថាចូលរៀបរាប់ពីគោលការណ៍របស់ខ្មែរក្រហមក្រោយពេលឡើងកាន់កាប់រាជធានីភ្នំពេញឯសំណួរទី4សួរថាចូលរៀបរាប់ពីការបែងចែកតំបន់រដ្ឋបាលគ្រប់គ្រងនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឯសំណួរចុងក្រោយគឺសំណួរទី5របស់យើងគឺសួរថាដូចម្ដេចដែលហៅថាខ្មាំងរបស់អង្គការបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួរទាំង5នៅក្នុងវីដេអូរបស់យើងអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបង្ហាញនៅសំណួរនីមួយៗក៏ដូចជាការបង្ហាញអំពីរូបភាពហើយនិងការបកស្រាយអំពីសារនៃចម្លើយរបស់យើងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបង្ហាញសំណួរទី1តែម្ដងបាទសំណួរទី1សួរថាហេតុអ្វីបានជាកើតមានរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យចន្លោះពីឆ្នាំ1975ដល់ឆ្នាំ1979លោកគ្រូសូមបង្ហាញនៅរូបភាពជាមុនសិនបាទអញ្ចឹងរូបភាពនេះបងប្អូនហើយធ្លាប់ស្គាល់ហើយរូបនៅខាងស្ដាំដៃបាទហើយនឹងរូបនៅខាងឆ្វេងដៃអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបង្ហាញអំពីរូបនៅខាងឆ្វេងដៃយើងជាមុនសិនបាទអញ្ចឹងរូបខាងឆ្វេងដៃរបស់យើងគឺបង្ហាញអំពីលោកឧត្តមសេនីយ៍លន់ណុលដែលក្រោមការជួយគ្រប់គ្រងពីសហរដ្ឋអាមេរិកបាទយើងឃើញមានរូបទួងជាតិរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងលោកលន់ណុលត្រូវបានអាមេរិកជួយជ្រោមជ្រែងហើយចាប់ផ្ដើមធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់សម្ដេចនរោត្តមសីហនុនៅថ្ងៃទី18ខែមីនាឆ្នាំ1970ចំណែកសម្ដេចនរោត្តមសីហនុវិញនៅពេលដែលព្រះអង្គយាងទៅកាលប្រទេសហើយក្រោមការជួយគ្រប់គ្រងពីចិនក៏បានបង្កើតរណសិរ្សរួបរួមជាតិមួយដើម្បីប្រយុទ្ធប្រឆាំងជាមួយនឹងលោកលន់ណុលដើម្បីទាមទារអំណាចរបស់លោកមកវិញអញ្ចឹងការដណ្ដើមអំណាចនេះរវាងមេដឹកនាំពីរគឺឧត្តមសេនីយ៍លន់ណុលក៏ដូចជាសម្ដេចនរោត្តមសីហនុនាំឲ្យខ្មែរយើងកើតមាននៅរបបថ្មីមួយទៀតដែលមានឈ្មោះថារបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហើយរបបនេះយើងអាចហៅឈ្មោះផ្សេងបានទៀតដូចជារបបខ្មែរក្រហមរបបវាលពិឃាតឬក៏សម័យគុកអត់ជញ្ជាំងហើយចាស់ចាស់កាលពីសម័យមុនអាចថាគាត់ហៅថារបបសហករអញ្ចឹងទៅសម័យសហករបាទអញ្ចឹងយើងអាចហៅបានច្រើនណាស់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនេះណាអញ្ចឹងលោកគ្រូសុំធ្វើបំណកស្រាយនៅចំណោយទី1តែម្ដងចំណោយទី1បានជាកើតមានរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពីឆ្នាំ1975ដល់ឆ្នាំ1979ព្រោះការកាត់ដាច់ជំនួយរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកមកលើរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរដឹកនាំដោយលន់ណុលបាទអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថានៅក្នុងសម័យសាធារណរដ្ឋកម្ពុជាដែលដឹកនាំដោយឧត្តមសេនីយ៍លន់ណុលនោះគឺប្រទេសជាតិរបស់យើងស្ថិតនៅក្រោមការជ្រៀតជ្រែកពីសហរដ្ឋអាមេរិកហើយអាមេរិកផ្ដល់ជំនួយជាជំនួយសេដ្ឋកិច្ចក៏ដូចជាជំនួយគ្រឿងសព្វាវុធដល់របបសាធារណរដ្ឋខ្មែរនឹងឯងហើយរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរនឹងគឺរស់បានអាស្រ័យលើជំនួយរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលសហរដ្ឋអាមេរិកផ្ដល់ជំនួយលែងជួយរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរនឹងគឺធ្វើឲ្យរបបនេះដួលរលំតែម្ដងមួយទៀតសហរដ្ឋអាមេរិកដកដៃចេញពីសង្គ្រាមមនោគមវិជ្ជានៅឥណ្ឌូចិនសហរដ្ឋអាមេរិកយើងដឹងគឺជាមហាអំណាចមនោគមវិជ្ជាសេរី
ស្រាវជ្រាវអាមេរិកចង់ផ្សាយមនោគមវិជ្ជាសេរីថានៅក្នុងតំបន់ឥណ្ឌូចិនមានប្រទេសកម្ពុជាប្រទេសវៀតណាមប្រទេសឡាវបាទដើម្បីជាឥទ្ធិពលមួយជាឥទ្ធិពលលើប្រទេសចិនផងដែរការដកដាយចេញអំពីការផ្សព្វផ្សាយមនោគមវិជ្ជានៅឥណ្ឌូចិនហើយដែលជាផ្នែកមួយនាំឲ្យរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះចាប់កំណើតឡើងមួយទៀតពួកទាហានពួកមន្ត្រីរដ្ឋការខ្មែរបាក់ទឹកចិត្តនិងសង្គ្រាមរ៉ាំរ៉ៃកាលណាកើតមានសង្គ្
tiếng thể hiện cứ miền ca thoát nơi cho nó sừng kiếm á bạn tập chất cho mùi sừng kiếm chẳng hãy cứ mình ai tục tung cho mùi nắng con to mai có hôm có đôi chia con to bảo bảo là xe rụng rụng chết bảo sừng đại tà bàn và mỗi tiết đẹp quan năng ca prat prat cro cro xá âm phơ phục rồi lối nước non sầm ai lần nọ chẳng những đấy nước non sầm ai lần nọ cứ nước non sông cúng po bên nhà nói âm phơ phục rồi lối âm náo với cô chấm núi xã ruột àm rệt đạp đò ao ruột cá mùi nít trang ban phụ thể hiên phụ ruột cá ban dâu chấm núi nít từ lũ ao phụ không ai có hôm đang chi sạt trời bọc luôn hai nít cứ chiếc này mùi đai nom ao bò xa thiên ạ ruột mai đồ rồi lồng phong đài dương một to từ mơ bầm nọ sai chi một to tiền mai mà chật than khá nơi miền phe ở đây chấm pua sầm đại ở rô đom sài hà nội bản chứng đại sa tài sầm đại ở rô đom sài hà nội chấp nam bằng cát sa mạc kỳ rụng rụng chiết còn chia láng cứ thưa ở vị trí chốn chấp nam cho chỗ được vinh chất chấm mùi nông phỏng còn tàu phỏng vị phù ở bản rô đom sài hà nội chân đang ngay tha phỏng miền sơn đại được nông cát đặng nuông rót thưa ở vị trí chốn cơ rốt sơn lánh ta rô bảo dưỡng cứ bà rô đom sài hà nội nắng chứng cứ nơi mùi tiết rô bọt này vô bài bị phập lúc đại tế nốt miền cho là nà quam trơ công mình ít trong ràng khẳng đại xa tại ở xa rô đàm rách mình ai xóp xay ở tập phô mà nô cô vị chia sẻ đấy nơi nó bọn ổn đồ chân bán có độ thói ai ở tập phô rô bọ công mình ít tập bọn ổn đồ chân cô rịch xài làng đôi chìa ở nơi Việt Nam cứ ca nơi rô bộ công mình ít nơi chân ca nơi rô bộ công mình ít hay mùi tiết cứ bẹp phong ta nâng ca bóng crap nẹ bằng trắng giang thôn thơ nơi cầm lòng tu sở vọt cho nam bằng bồn rời học sắp đó cho nam bằng bồn rời chất sập cho nà nẹ bằng trắng nâng hết đã chỉ hai thơ ai bị chư chốn miên ca khăn sầm bát tên nâng rộp bộ ta thề nạ rọt khám ai và ní cứ chi bóng nộ xa rái nơi chùm lòi mùi rộp bỏ dừa và dừng cho ta ca nơi xâm nô tỷ bì ta bí ong ca nơi khăn nông rộp bộ con bằng chìa bằng chìa thập tái miên này đợi mạch lạc là cô xâm bằng hai nhu hiệp chì môn sân bà ní cứ chia tung chiết rồi bỏ tham ai rồi hòm bà rưu co tung chiết được không rồi bóp con bà chia thập thái cứ miên tây po rồi hòm hai miên rút ra sát cầm phù bấy po lường bà rút tí pi ní cứ chia rút rồi bỏ lột khiêu xâm phốn bà đại chia mê đọc nôm được không xâm ai con bà chia thập thái nặng ảnh ní cứ chia rút nơi thang ai tí đọc rằm pi khai mê xa chá là một phần rộng bùi rơi chất sập rằm bản chân nơi tháng ngày tí đọc rạm phí khai mê xa trong một phần rộng bộ rơi chất sạp rám cứ chia bắt tạc ca mũi đọc xâm khăn phòng đá cứ con tọc xa mà kì rụp rung chiệt còn một chiếc rung chì mùi con tọc ngoài có ban vãi ban tì krong phần vĩnh mình này tha ở xa máy xa thiên ạ rọt khám ác ban đua rồi lùm tiếng sóng nơi tháng ngày nâng à xa máy con bởi chia bởi chi thập thái cô chạp đám nơi tháng ngày nâng phòng đá ca đai ở bởi chi chôn nơi bê đai rộ bộ xa thiên ạ rọt khám ai đua rồi lốm ở nơi khai mê xa nâng cư dương bà rộp nơi vị thị bồn trôi cho nàm khám ai vì chỉ chốt nôm khá ni ốp ô xa tơ chùi mùi nâng con tốp rộp bò ở khám ai có hôm nâng con tốp rộp bò nạ xe rụp rùm chiết con vị trí có phần tái ở vây đai vị trí chốt kết nước cư mình đôi cho nọc tế ở vị trí chốt ban chút nơi rộp bò khám ai mùi tiết đang khai tha rộp bò khám ai ngờ ngất ná rư cô rộp bò khám ai có hôm nâng anh rộp tục về tình yêu chi chiến xa máy xa thiên ạ rọt khám ai từ tiệt bà chắc là cổ xong thu bầm nộ xa rai nơi chẩm lời tì bì tại mặt đầu bà bị tha ông ca nơi khổ nông rộp bộ còn bị chìa bà chìa thập tái chỉ bị xâm đáy đó ông ca bụ bộ bật bà cổ đồn đọp lưu bạc cô mình ní ở ruột sập thía nị tệ bà nhát rốt đó thân ạ mù là thàm chắc nơi khổ nông khlâm xa ní trong mình đây tha bị tha ông ca cứ cổ đồn đọp tiếng mù cổ đồn đọp đó ông ca rộp bộ bộ bật nâng ai cho là nào rộp bộ bạc cô mình ní của kê hai tha ông ca rốt sập thiên của kê hai thả ông ca ông nay để tệ bánh nhát của kê hai thả ông ca xong bay tay thân ạ đặc nó mù lửa than thân ạ khung thân ạ sọc thân ạ khát của kê hai thả ông ca đài giấc biệt thả ông ca cứ cơ đợt đọc lứa xa máy không ai có hôm nâng tiền sọng và tiền mũ ra chắc là cổ xong bằng hai nơi xâm nô tị bay tại mặt đồn chắc xâm nô tị bay xô thà bà châu riêng rốt bì cô ca rồi bọc không ai có hôm rồi bê căn cấp rì thị nì phần đồng bình hỏi lúc rút xong bằng hai nơi bông nội xa rai nơi tì bấy tại mặt đồ bà chân châm lòi tì bấy
Cô ca rộp bọc mai cổ hôm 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 Phi đồng bọn bà chôm chôn tì krong tư bóng cô bóng cao anh phó cả sẽ cám nơi chôn đồng bọt. Cả lãnh những cư mê tha tòa phi rộp bộ khám ai cổ hôm làng cao đồng nạch nhận thức ngay tích đọc rằm bọn khai mê xa trang bọn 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 ôi từ ruộng nới tam ti chuẩn bót đang bấy rọc cốp rọc bó cả sẽ cầm mũi tiếp bắt đách mà nô sinh chết tên là sông cùng được không rọc bộ ní cứ kê bắt đách mà nô sinh chết tên là sông cùng côn rọc bọc bọc mặt đài nó mình men chỉ côn rọc bọc bọc mặt đài thế cứ chỉ côn rọc bọc ảnh ca ở bà chi chôn chạp nà mình tục chết khá chết tam đàn khá nia côn ai rìa ca ẩm pi cầm hô rọc bọc mặt đài chôn ảnh ca bàn chân côn nực nông rọc bọc mai cỏ hôm nó côn khmênh nó cứ tạo bàn bọc mai cỏ hôm an bằng chô nâng mà nô côn chía vừa ao sản lãnh từ ông cá rồi hoạt động bộ mặt đài vừa khóc cô rìa ca từ ông cá phòng đài đại miền ca sầm lấp ở bộ mặt đài miền ca sầm lấp sạch nhiệt cầm cù sa nè mùi tiết bằng cá sa hạ có nơi ta một lượt hàng cá bằng cá sa hạ có đồng mạch tử viện tha sa hạ cá rồi có cá ru ruộng khnìa chẳng bằng cá sa hạ có nơi ta một lượt hàng người ta cá bằng cá ru nơi ruộng khnìa chỉ cầm ở bần đông đại miền bị chia chôn ở thọ tham mà cầm nâng mà phay sam sắp cù sa chẳng tử đại kết phơ rong rồi co kết phơ tôm ở ruộng nơi tam cửa xa đi mồi đi mồi bom bắp xả chắc nơi không sao mai cái mai có hóm nước dương ở miền tây xa na sẹp tinh lụt đồi bán thể cứ cà ruộng nơi bài tập nông trường ấy cứ trời ông cà nó chỉ nẹp cột công ao thằng sông tạm còn còn là tha bài tập nông trường này thằng ấy nó cứ chỉ một hết hà ruộng thế này hơi nên ai bồng bềnh nơi đồng đại ca hậu cho ban cục còn tập ở đề bà lúc một ban hệ ranh một thấu xa xa tập tịnh vật ả rám xa là khi nông xa mai mai cả hôm nó cứ dương mình chạy lùi để dương mình miền tìm xa chẳng hãy dương con mình miền ca chạy lùi để hay bẹ quần nâng xa xa cứ phụ phô phật nâng mình cổ rục quân xa xa này thế tụ kê vô khơi tha bẻ xóm cứ chia lương thường cúng đại chàng tay hộp bài vì chiều chôn sắp mình không thơ cả mỗi tiết công tích vọt ả rám chẳng vọt ả rám rồi bán phụ khai có hôn công tích dù phư từ chia rôn đạc chi phư chia rôn đạc ở cả sĩ phò cả sĩ cam minh chân tầng hay vẹp phôn thần năng xả lá riêng cứ khai như chia cục ách khai như chia cả lái xả mẹp tục nơi phụ là tập hò cả sĩ cam minh chân nơi bên nó cứ mình miên xả lá riêng mình miên cụ bổng riêng là tam xả lá riêng tê khám anh khám anh cứ riêng là tam khá tơ mà riêng là tam khá rôm nam chơ hơi cả riêng sau phô nó có mình ban riêng ổng pi ở vây tràn nà nà đai khó nè kê bổng riêng khám anh khám anh ổng pi mà nô côm vì xìa rồi bỏ bộ khám ai có hôm có đôi chi ca bổng riêng ở school ổng pi xong rẽ cả sạc cam xả mẹp ở bộ kê thua cả sạc cam có đôi chi riêng ở sau tích tui tai bản nọc mùi tiết công tích khám anh rùm tên phanh nhà vốn mình trai rô tạ ca rồi bỏ chả bà chẳng công tích khám mê tha ai tập phụ na phải chăng chiều mùi ong cá ai tập phụ na đại mình đa tam cô đa được bỏ ong cá khi chập tục thật chỉ khám á ngày qua nhà vốn nè chế đăng nị sật qua nhà vốn cứ tăng ban kê sầm lạp cháo hay dùng chăng đá tha sầm mai mai có hóm cứ như sầm mai mũi đã khâu kê khâu ấy sầm lạp nè chế ai lược nè là ngốn thôi chỉ mê đặng nuồng hay mùi tiết cứ mình trai ro tạc ca cha cha kê sầm lạp cháo đá chẳng một trai ra cả cha chẳng cứ chỉ một trai đặt lọt với cá nước nóng rồi bóc xa thêm nạ rọt mai rồi bỏ lục luôn đó lắm ba kỳ sư đằng tha chỉ một trai cá chỉ kêu bổng riêng chỉ pe chỉ thể hiên chỉ một trai na muốn cứ trai bàn kỳ dọc tới sầm nạp cháo vậy và vì phù kỳ sọ phụ này kỳ chập tục tha phụ này cứ chỉ phụ mù lụt thôn hoa và dao cầm láng như chia rồi bỏ và nạ cả sẽ co và nạ phụ ạ thôn này chẳng với tiết bạch trang đang ẩm phơi chỉ liên biên rồi bỏ bờ tây Việt Nam nâng bàn đánh chôn chết Việt Nam tranh phi còn bờ kia trong vụ khai gò hóm ca pi sớm mai nút được không sớm mai xa thiên là nạ rọt mai vụ Việt Nam ban châu màu luôn được không thể còn chưa dừng trả ơn hay vụ khai gò hóm sau Việt Nam ban bàn đánh vụ Việt Nam tranh phi bờ tây còn chưa dừng phong này và miền bàn đánh miền sầm lạp thì chẳng tài khỏi ban vừa sừng kềm cho mối chôn chết Việt Nam tiệt ca pi về nắng nữa chẳng nên cứ chỉ bầm nọ sai ở lục lô ban mình chào hai nhưng châu đo sầm nô tị buồn tạm đó và sầm nô tị buồn xua tha châu điệp rob pika bay chạy đập bòn rót tạ nước không đồng bộ còn chia bờ chia thập tài và nick cứ chia rụp hiệp và tây con buổi chia đại kê bang trai đồng bọn cục đồng rằm phí là phong phía ủ đô phong phía đồng bọn này san phong phía bì dọp phong phía cẩn đa phong phía bầu phía phong phía bạch trăm cầu chia phong phía này là đầy mà chẳng dương khởi phan tì và tây con chia dương nó cao phía mày nó hay mày lấy cư mình khó phải kia ai bà mà nó còn là thay kê bang trai đồng bọn rồi tạ bà nó khó phía con chia dương bạch bắt là dương miên mà phải phạm khách
rì tình đi khát cỏng á nè bà chẳng lúc rô xong bằng hai nớ bông nọ xa rai tài mặt đòn bà chẳng châm lòi tì buồn mà lúc hù ở xong thơ đá cho lòm đã xong nua nè bà thập phất bông nọ xa rai thì chẳng châm lòi tì buồn nó không có bộ con bực chìa bà chìa thập tái kì bàn chai gặp bọn rò tạ bá chìa bàm bà phòng phiệt phòng phiệt bầu bìa phòng phiệt bầu bìa nó kì miên chung cạt bóng kế ai hạ thập phòng phiệt bì rời bày bà chẳng phòng phiệt bầu bìa nó đặc nôm đòi luộc sao phẩm hay nó không phòng phiệt nó miên buồn đọc bọn tội tội tiệt phòng phiệt nó cứ miên khát nạc là đại chìa chẩm nó ở phòng phiệt nắng nè chẳng miên khát xoay riêng khát bầy vén khát cầm phong cha mùi này có đôi chìa khát bầy chai mùi này và chẳng này ai đồng bọn tiền bùa nó miên đồng bọn mà phải mua mà phải pi mà phải bấy cái đôi khi mà phải buồn phòng đề mùi tiết cứ phong phiện này là đầy phong phiện này là đấy cái hai tha phong phiện buồn rời pram đại đặc nom đòi lục ở chất chướng đại miên buồn đồng bọn còn nó miên khai đôi khi khai cần đá khai tạ kéo khai cầm phớt khai cầm phong sư và chẳng lúc rô xong bà chạy con ái tha lục chất chướng cứ chỉ chmua đàm chẳng lại ai chmua được con ông sau mấy ngày cái đó họ cứ biến chúa tha tạm mọc và cái hạt thạch quả thạch tạm mọc đó hai tạm mọc nó cứ ban sáp nước non chân nam pi pon và mùi và quả từ ta sáp tê và tọp pi bộ còn một chiều bên chiều thập tài tập ban đồ rồi lúc có sáp cào về một tiền nó cứ nước non chân nam pi pon và mùi như ngay ai phong phiện một tiết biến chúa tha phong phiện bạch trầm phiện buồn rời mũi đại động nòm đời đời chu chết và hai nước non nốt miên đồng bon chùm nôn pram ba miên pram đồng bon đó chẳng chấm này ai khai đã chia chấm nó với miền đôi chia khai cầm phong chức năng khai cầm phong sao có còn chẳng ở miền khai cầm phong sư mùi tiệt ai mùi tiết cứ phong phịa pi yốt là dương hai tháng phạm rời họp đã đập nồm đào nhầm rua hai miền phạm pi đậm bòn hai nước không phong phịa pi yốt nông phong đá cứ miền khai đôi chia khai bồ sắt hay nông khai bạc đậm bòn chẳng lực rưu xong bằng hai và tỏ tiết mà bồng nộ sái và tỏ tiết nó tạo hòa chẳng phong phịa mùi tiết hai tháng phong phịa ụ đó là dân hai tha phong phiệt bay rời bay đại đặc nom đòi đòi coi phúa rồi coi thốt hơi cài móc cài đặt chua tha cài bớt hơi trong cái cứ cài chua tha kéo chạp hơi bàn căn cắp đồng bòn chùm nụn bay hơi trong nước miền khẹt cầm phong thông khẹt xìm riếp nâng khẹt ụ đồ miền trời mũi tiết cứ phong phiệt ấy sáng rồi coi dân hai tha phong phiệt mà rời bầm bay đại đặc nom đòi này xà ván hơi thả già hơi miền bầm mùi đồng bòn bà trong nước miền khẹt đôi chia khát ra tận kỳ ri, mình đồ kỳ ri, sừng trái hay nâng cơ chế mùi này. Ai phong phịa trong cái đó cứ phong phịa cần đa được coi hai tháp phong phịa bị xé nữa. Đại miên ở ri thần đi phong phịa cái đôi chiếc đồng bòn cho mình nâng phong đà. Trong lực rồi xong mình chạy phong đà tha nước không sở máy còn chiếc bởi chiếc thập đáy nó kết bài chạy đồng bòn ra tạp bà chiếc phong phở lớn cứ đồng bây nghe xuống rồi nâng ca đập nôm nghe xuống nâng ca bổng mô con tốt của đôi chiếc giúp tự xác nâng ca đập nôm ở bóng ca phong đà và chẳng lý cứ chế bồng nộ sái nơi châm nói được bỏ dưỡng bản chẳng chứng cho đo xâm nô trong cài được bỏ dưỡng đã xâm nô trong cài được bỏ dưỡng cứ chế xâm nô thì phám số tha đồng đất đã hai tha khám mang được bỏ ông cả xâm bồng hai nơi rụp hiệp chế môn dân bà lý cứ chế rụp hiệp xâm nó xạ sắp cồn chứ ăn các bà khám mau đại dân đáy tha nơi khôn ông xa mai khám ai có hôm chạp bình chạm bà buôn rơi chất sắp phám là chạm mùi buôn rơi chất sắp phám bốn miền rơi dạ bê bây chạm bà bày khai mà phơi thay nâng cư miền ca sắp ở chẳng chạm và chất bây liền nế chẳng hai bị thả khám ăn bàn có hôm chạp đá mình tốc chất khía hơi sốc chất xâm lập mà nụ khó bà xa chiêng lược lệnh khó ca xâm lập nụ nâng nâng xâm lại nâng cư khi mưa khơi thay chỉ khám ăn rưu cộp mà mình prom tam ca động nôn bỏ kê và trang nâng ca động nôn bỏ kê cứ kê dọc tay dùng lá bói đoàn miền ca tả là ca miền ông trai crom ông chạp bạp ông hát mê thư vị ấy tê và ở đây kê mơ khơi tha mình cổ rộp tam ca cái hát tha động nôn rồi có và trang cho mình ca động nôn kê kê dùng lạp chào ấy chẳng lúc rô xong bằng hai nơi bấm nộ sài tại một đoàn đại hai tha khám mang rộp bỏ ông ca rùa miền chẳng đi dây đam ông ca hộp mình chạy hộp mình chạy mình chạy mình cho chất mình đủ ngông và mới tiết cứ chư đau anh ta ấy tùm rôn bốt bài bán sau xa bái mình liên tham rộp bỏ ông ca cồn nhẹ cồn nhòa cồn trạ tó cồn lán cồn bài bán cồn sạch tay ở rõm chỉ khám mang rộp bỏ ông ca trai cầm tạch chào bạn chẳng nên không xa mai nó còn sân vào dưỡng chứ xa mai lời nó cứ tha xa lạp ơi mình rủ tiền á cồn nhẹ cồn nhỏ cồn trạ tỏ cồn bài bàn và mỗi tiết cứ thua ai bát rư bát xa lạp rìa chán chộp
bông cung đông rét nâng quá chỉ có mang ra bỏ ăn cả mà còn tại ở dương thua ở khỏi khăn ở xa mẹ đẹp ra mà cho luôn có khi chặt tốt thay chỉ có mang ra bỏ ăn cả đây chẳng bông lộ sai bật to tiết cứ to quá mình thua tạm ăn cả mình thua cả nghĩa mình riệp cả mình sẽ liệt vẹt khám ai và cô chặt tốt thay chỉ có mang ra bỏ ăn cả đây mùi tiết vì ấy con cháu chỉ có mang ra bỏ ăn cả bố chỉ con cháu ra bỏ ăn cả mình thật con rồi con trai đã thành được nông cùng xa nó cứ ở vùng này trong cửa xa mình anh vài gọi bàn thế bị của khi chặt tục tha cầu nó mình chỉ còn bỏ vùng này cái thế cứ chỉ còn bỏ ăn ca chẳng có năng chẳng cả nào mà vài con cứ chặt tục chỉ mang tiền một chiếc chú lúc này bởi rộp vốn có chỉ mang bỏ ăn ca bố bà chạy xa là thoa bạc đề vọt và xong bây đập đầy vốn chú lúc này có tục chỉ mang bỏ ăn ca này chẳng được nông xa mạnh nó kì bà bị mối gian tha ăn nó chết đám đám cớ nè phòng dây công sở ấy tặng ở cứ cái ở quên chuyện tự chuyện ở chân sám tự sám tự bạn ru riêng miền chưa vật bàn à thần ấy này phụ đại cái chập tộc tha chỉ khăn bỏ ăn cả chẳng cả na đại cái mưa khơi tha là nào mà nè cứ chỉ khăn bỏ ăn cả cứ kê mình tốt mà luôn luôn tiết tê bạn na tha kê đừng dọc từ riêng sâu hai biệt tha cả dọc từ riêng sâu cả pi sao mày đúng vì nên tha cả dọc từ sầm lập chào đừng ai ru mà lúc đại tây ban kê dọc từ riêng sâu cứ mình đại tận lọt một đẹp bình tê nên cứ chỉ bầm nọ sải nơi trong lòng tì pram rồi bao dương phong đài chẳng cả tôi bầm nọ sải bao lục ru nửa bên ấy cứ ban mặt đào tì mình chập hái lục ru sông ở quân bồn bồn đại ban tam đá nơi tu sơn á video mùi này lục ru sông chun bồn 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 miên sọc gặp hiệp lõ có đôi chiếc tụ ma chúc chơi nơi non ca sắc xa rèn sầu sông ở quân sông chum riệp lìa.